Mae lot o ardaloedd yng Nghymru o ganghennau Merched y Wawr wedi dechrau clybiau cerdded yn sgil y pandemig. Mae cerdded wrth gwrs, dath e'n amlwg ond o fe bod cerdded yn rhoi bydd i gymaint o ferched o ran iechyd meddwl, cadw'n heini, cadw fynd, a felly o'n i'n meddwl bod cerdded yn ffordd dda o barhau gyda'r elfen yna o gadw'ch hunan yn iach ag ati. Mae'n ei gwaniaeth mawr i'r aelodau, a dwi'n meddwl mae Merched y Wawr wedi profi fod yn elfen mor bwysig o ran helpu bobl trwy amserau anodd. Mae Merched y Wawr yn fudiad gofalgar iawn o aelodau, a hwnna dwi'n meddwl yw gwaniaeth mwyaf fel gwirfoddolwr. Bod yn frwdfrydig, mewn mas, cwrdd â bobl, a helpu nhw yn pwy bynnag ffordd i ni'n gallu. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod ni fel mudiad yn ymateb i beth mae'r aelodau eisiau. A dwi'n meddwl bod ni yn gwneud gwaith, bod ni yn gwneud gwaniaeth i fywydau lot o wragedd. Bod chi'n gwirfoddoli a rhoi eich amser, mae yna gefnogaeth yn dod wrth Merched y Wawr, felly dyw gwirfoddoli ddim yn faich o gwbl. Mae'n rhywbeth sy'n rhoi pleser, a mae'n rhywbeth sy'n rhoi boddhad mawr fel dwi wedi sylweddoli. Mae'n deimlad grêt i feddwl dwi'n gwneud hwn fel gwirfoddolwr.